Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra, péina ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua, jaikuaamo'ãingo péva mba'éichapa héra. Ñamokororõramo ñande ka'yvami, ñaikũmbykuévo ñande ka'y akumi, ka'ay ha torá lo mitã, mba'éichapa ryke'ykuéra. Péina maymáva penemyangekói ko tembiapópe Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel táva Fran Itapúa Paraguay guive jepytaso penendive ko tembiapópe ha'etéma hína. Jahai ISL lo mitã más 595 985 162 975 oikoitéiti ñane línea de comunicación hína. Jarrecibi mensajito, jarrecibi ñeporandu, consejo, a la pinta mba'épa. Héẽ, ha upéva rupi ikatu pe pembou la pene mba'épa pe peipota, mba'épa pehenduse, mba'e estúdiopa ja ikatu jatoka lo mitã, lo mitã oporandu heta mba'e péro naimandu'aiete ñande la mba'e estúdiopa jajapóta hína. Oĩ porã ko ahí ha'éngo porque oikuaase ko hikuái oporandu ko alguna otra cosa ahí oñeme'ẽ chokua asesoramiento, consejo, ya oĩ teĩ lista'ípe de oración hína, oĩmbaite hína. Oĩetéma rike ha peikuaasevérõ ñeporandu'ikueraguigua umía oĩ ikatúta en privado ndema ñañatende umía ojoehe. Oĩ katu alguno amoingese jey, ajapose jey peteĩ retoque de comentario ja'e chupe aja ko grupo-pe porque grupo ha personal-pe og̃uahẽta hína péva, radio WhatsApp rupive. Mba'e tio Facebook-pe avei oĩta ñanerendúva hína ha iñimportante péva. Ko cuestión de ndojopytypái lo mitãre ra'e chégui ha'e una vez la peteĩ audio-pe la omanóva nañanerenduvéima aja. Ha este péa katu he'i hikuái ke la ikatuha porque upéicha oĩ la irreligionpekuéra ha inclusive ojejapo ikatu oñeñembo'e la omanóvare ha oĩmbaite ha umía oĩ permitido aja. Ha upévare ñañemongetáta porque ne'ẽti oruka che hína la versículo bíblico ko'ag̃aite peve la moõpa oĩ upéva. Ha la documento dogmático upéva ndoikéi ave amigo-kuéra, che bíblico la aipota. Che ko ajapóma gueteri comentario péva Este, pero como que me ko'ã nachemandu'ái la mba'e edición peva. Pero na na ko'águi ndoikéi la YouTube ndohekaséi, entonces directo oruka ndéti pedazo de documento, peteĩ tratado documento este de mba'éiko upéva hína este conciliar mba'embo, dogmático que péa que amóa. Ha upépe oĩ la ikatuha ndaje la Ja ñembo'e la omanoakuérare. Ha upéva ovaleha avei. Ha péro ni ndatopái ningo peteĩ cita bíblica. Todo es comentario de yvypóra jeýnte ko la oĩva upépe. Ni peteĩ cita bíblica ndaipóri la upéva upe documento'ípe aja. Entonces, oĩramo katu ikatu oñecontradeci aja, oĩramo ikatu oñecontradeci. La recomendación que a las, por las almas y recomendación pidiendo a las almas he'i. Héẽ, ha'e péa. Ajetu'u'i, a las almas que ya partieron y están en descanso. Pues oñecontradecipaite oĩvo. Ha este ndikatúirõ, ha prohibido está por la escritura ha upéva noñekambiái. Uno oĩ la omano va'ekue ja'éma kuri peteĩ uno de los audio pa ha'e jeýta nde. Ni peteĩ ne'ĩra allí la ja'e hag̃ua oime yvágapema hikuái ñanerarõpa mentira. Ndaipóri. Pa jame'ẽmbáma va'ekue la versículo bíblico umíva ñañe'ẽmbáma va'ekue upévare, vos chéko arahasénte chupe la versículo bíblico la moõpa he'i hína la este naña nañaimbo ni siquiera nañe'invokavéima ra'e la omanórõ ha jajerure chupe ayuda. La omano va'ekuére. Hendy teíngo ko'ã persona ndi porque ojerregípy peteĩ léi, peteĩ mba'éicha oiko, a tradiciones, a dogma, enseñanza humana, no, ah, no, noĩri la Biblia. Este, Juan 3:13 vengo, jahekamíkena upéva, che, ah, upéva che siempre la ajapótama jevy comentario aikétama otro lado ha. Chemboguevi jey arã katuete hikuái porque nohendúigui ko'ã la programa la umi jejapo va'ekue comentario. Entonces, causa upéva irrepetitivoitei ñandehegui a veces la ñande programa. Juan 3:13. Mavave ndojupíri yvágape ndaha'éiramo ku oguejy'akue voi upégui, upe kuimba'e mbaretete ra'y oiméva yvágape. Nadie subió al cielo sino el que descendió del cielo, el Hijo del Hombre, que está en el cielo. Máriko péa he'i ave Yahshua HaMashiach. Ijehéngo he'i. Mave, nadie. La palabra nadie ko he'ise mave. Nadie, mavete, ni peteĩ yvypóra orresusita va'ekue noĩri ko'ág̃a la yvágape ha la ñanerendu ha ñande ñañe'ẽ chupe ha ha'e háina oraha la ñane ñembo'e Ñandejárape ke péa ke amóa. No, eso es una mentira, nadie subió al cielo. Nadie. Oha'arõiti hikuái che amigo. Ou vove Yahshua ngo oikóta la ñepu'ã hína ne'ĩrango si no tamarã oúta ha'e la resurrección ngo ndoikovéima guive. Mba'éiko oúta ojapo la ha'éngo ou vove ipúta la trompeta. Primera Tesalonicenses ndajalee. Héẽ. Ha este antendévo che péa hína más o menos kua ko ko enseñanza'i péa ãngo por lo menos péicha ojapóva hína ojededica hikuái hína a la este astrología kuéra hína péa. Ha kuave ko la irreligión ahí. Bueno, ha'ekuéra he'i ombohéra la irreligión, pero que muchas veces ni la peẽ pejapóva ndoaceptái peẽme la pende líder de la religión. Ko'ã astrólogo. Entonces, este, aikuaa, pe, peipuru la Biblia, che amigo, pe pembotavypa pende rapicha. Ni peẽ oĩ una ndapejapói la en forma mba'evete, pero pedefendeségui aja. Pende, pedefendese la pende puchéro, pero peviola paiténgo la palabra de Yahweh. Ápengo he'i mavete ndojupi ha peẽngo la astrólogo-kuéra pepracticángo pembojehe'apaitéma por lo menos aja. Entonces la gente oroviánga ahí la y sí, ese viene de la religión loco. Ahí ahí he'i upéicha oĩ ko marã la misa mba'e ojejapo he'i entonces qué bárbaros. Y es porque eso eso es, y disculpe que le diga, pero esa misa no sirve a los muertos. No, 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 no. No se, no le sirve más. Mba'éichapa, mba'éichapa ha'éngo nohendúi ndohechái mba'eve, ha'éngo opytu'úma aja, oha'arõ la irresurrección he'íma onde. Mave ha ma, la oimérõ oĩma la cielo-pe ma'erã ejapo chupe la misa. Eh, ma'erãma ejapo chupe la misa, upéicha nde oiméramo seguro ha'e la ojesalvaha ha oĩ la cielo-pe ha nde eprende chupe vela, emyataindy ha ejyure chupe cosa ha eho jey ejapoka chupe misa. Marãta upéicha, marã la misa, la oiméma la oĩ la omano va'ekue oĩma la yvágape, marã la misa. Eh, no hay sentido, o sea, hetaiteíngo la contradicción oĩ allá. Entonces, eh, ápe ko he'i, solamente Yahshua HaMashiach la orresucita va'ekue como hombre ou va'ekue omano ha orresucita oĩha yvágape. Eh, ha'énte la ojupi va'ekue, ha ne'ĩra mavete otro, ha'e ou odeci por segunda vez, sí, upépe oikóta la resurrección. Ojeikovepaite jeýta, héẽ. Péro, ápe nde'íri ha'e la ni una parte noĩri ke la oĩma omanóva orresusita ha oho cielo-pe, no. Ha'e ha'e ou vove oikóta la resurrección. Ha'e ou oikóta la resurrección. Ko'ág̃a ne'ĩra mave orresusita. Héẽ. Entonces nde pyke ko'ág̃a no he'i la ñanerendu he'i ha omog̃uahẽ la ñande súplica la Ñandejárape ke péa ke amóa oho ha'e ohenói la este oñecomunica la ijabuelo omano'akuéndi, ijabuela omano'akuéndi, ikatu inclusive ñe'ẽ la nde. Esos son espiritismo, amigo. Una forma de espiritismo allá, einvoca la héra iñe'ẽ. Ojalta nde mango, ah bueno, ha ko'ã astrólogo-kuéra ko ojapopa moĩ upéva, he'íta nde oñe'ẽháina la nde, oñe'ẽháina la nde ser querido omano'akuéndi ha nembotavýta hína. Eh, upéva ndaikatumo'ãi, no puede ser. Eh, ha ahechángo la iversículo bíblico oipurúva, nda'ekói nada que ver. Eh, upévagui, upéva oñe'engaña hag̃ua ojepuru upéva la ou jey la omano'akue oñe'ẽ la Ha mála ojapóva upéva hína upépe, peteĩ hechicera. Pene camarada-kuéra hechicero hína la ojapóva upéva. Umíago ndaha'éigui ndikatúigui umía ipure justifica hag̃ua. Jahechami, ave he'i, Nadie subió al cielo sino el que descendió del cielo. Ndikatúingo upéva ñande ñandepu'akávo. Quiere decir que Yahshua nte voi la oĩva amópe, la omanoakue apytépe, la hombre, ser humano apytépe. Ndaipóri mavete upépe yvágape. Che disculpáta. Oúta hína Yahshua, upépe oikóta la resurrección, upépe oikóta la oñerreinárã ko yvy ape ári jey, ahí ndaha'éi jey la ojehopáta yvágape, ko yvy ape ári la toque hína. Eh, bueno, pues jahána la, pe ãngue che aexplicapa mo'ãi jey repetitivoitei. Jahána la ñande versículo principal-pe la eh, ohechase he'i la Nuevo Testamento-pe ndaipóri la nañañe'ẽi'arãha la ñande seres queridos omano'akue ni. Ha máva oĩ la Antiguo Testamento guicho. Chico la Antiguo Testamento no valevéi mo'ãi ndéve g̃uarã. Eh, jaleepáramo, vágo ovale. Jahechami este Deuteronomio-gui jahami. Deuteronomio, capítulo jahachami, a ver, 17. Aunque jahekave ñande hína. A ver, jaikéta pe, a ver. 18. Péa che gusta. Ko Deuteronomio 18, 10 che gusta. Ivea. Jahechamína. He'i ave, Aníkena ojetopa pende apytépe maymáva omombóva ifamíliape tata rendýpe. Aníkena oĩ pende apytépe aipo oadivina, adivinador, adivino. Aníkena oĩ aipo omañáva animales térã ohasárõ mbarakajahũ ne renonderãipi umivakuéra ha he'íva mba'evaiha, agorero. Ha péi ave he'i, Aníkena oĩgui ome'ẽva peẽme ojededika paje, paje jejapokuérape, hechicero hína upéva, ha qué upéva. Hechicero ojeikepaitéma macumba kuéra, magia negra, paje, pruebero, astrólogo, umíva oikepa oĩve avei hína. Ha oĩ oĩna, ni encantador he'i, encantador pe ami ojapóva pohã'ikuéra nde fulanito-pe he'uka ha lítomakuéra hína, Sí, py, ha ojapo nde tio oración hese ha itavyetéma nde rehe. Ha pe he'i adivino osẽ jeýgui che ra'a. Ni adivino he'i jey. Ni ojapóva magia. Ha oñemongeta térã oporandúva omano va'ekuépe he'i. Ñaiméma óncepe hína. Ave, upéva he'i Deuteronomio capítulo 18, 10-pe oĩ. Exactamente, oĩ la Biblia-pe. Ndatopái la Biblia-pe he'íngo ñandégui upéva. Oĩ, aníke, omano, la ñandéko la ñane tema ave, ha'éko py la ocuestiona la ikatuha, inclusive ñañembo'e'arã hesekuéra, La oĩrã la yvágare pe amóva, che upa la nantendéiva. Marãte oñembo'éta la oiméramo añete la yvágapema oĩ. Péa epensamína, epaymína. Emoĩ chupe la oĩ la yvágape, cierto gua'u la oĩ la yvágape la he'iháicha nde la nde mburuvichakuéra la ne religión pegua. Péro marã eho ejapo hese la misa. Héẽ, marã la eho ejapoka hese la misa la ha'e oimérõ la yvágape, ha marã eñembo'e hese. Si ha'e oĩ yvágape. Nde eñembo'e hese ha pe jejivre jey chupe kósa, ne mba'éta la oikuaa. Ne eñeme'ẽta en cuenta eikeha peteĩ eñekontradeci'imívo, amigo. Jahechami ahekáta ñande ko jahechami kóva ko texto más original jahecha mba'éva he'i. Péva ko malicia che ne'ĩra péva ko versículo oĩ atokávy. Ñami he'i, Aníkena ojetopa pende apytépe omombóva ifamília ita'yramípe térã itajýrape pe tatápe. Héẽ. Péango ojerreferi hína ymápy lo mitã oreko la oguerovia la peteĩ estatua aja, Moloch héra, oadora hikuái Moloch Satanaite upéva. Ha entonces ohapy hikuái mitã upévape g̃uarã, sacrificio humano che ra'a. Upévango no creo la lo mitã nde ja'éko umi satánico kuéra ko ojapo hína ko'ã animal kuéra ko ojapo ko'ã. Ha péi he'i Aníkena oĩ pende apytépe, héẽ, adivino, héẽ, nadie que sea adivino, echamína che nde rachóre, adivinanza, héẽ, ha umi oity a prueba iko ndaha'éi gua'u la adivino, héẽ, ha'e oho tuichaháicha oñembo'e, catequista ha mba'e lo mitã adivino, héẽ, pruebero, héẽ, héẽ, ha'éma, héẽ. Si, ave he'i, na'áme. Pecháva mba'éicha la religión-pe ijapaite oĩ hína umi. Ha upéi he'i, ha upéi esto he'i astrólogo, na'áme la astrólogo, mba'éiko la astrólogo, ha péva hína la umi oñembonambréna según la estrella, según Piscis, según Cáncer, según Capricornio, ikuéra, kotedia he'i nde la estrella, la estrella piko oñe'ẽ. Héẽ, mba'éicha piko nde eikuaáta la estrella oku'érõ ha oñaposicionárõ pende rapichápa mba'e la ojehútava chupe? A las pintas, a qué engaño. Héẽ, ha hapykuéri ovendéma katu, primero oĩ oike hag̃ua upépe ndaikuaái mboýpa la consulta, upéi katu ja ovendéma chupe kuake, héẽ, kuake itavera'i ha nambréna amuleto najeko. Héẽ, upéva ndaje oreko ostira hag̃ua energía positiva, nambréna ostira hag̃ua el amor ohayhuve hag̃ua chupe fulano sultano. Ah, chisería. Ah, ti charlatanería. Ihópoa, maldición memete ko'ã. Maldición ko la ojapo hína que oliapávo la oñapytĩmbávo la iprójimo. Ha la oho upépe, oñeñapytĩmbaite. Desastre. Astrólogo he'i. Así es que ani la nde horóscopo kuéra rejeguiaitei, upéva peteĩ práctica, nde ndaikatúi nde ere la ejeroviaha jaguére, erekoha esperanza hese, vove ereko jey esperanza la horóscopo kuéra rehe. E'a, mba'e nde ere oĩ, nosẽi tupaógui ha'e la horóscopo ojeguia hína. Alguno oñamargávo la ijoróscopo nde'íri chupe cosa buena. Qué bárbaro, iporã ne esperanza. Ha oimérõ oĩ astrólogo, ko'ã astrólogo ko'ág̃a oreko iconsultorio-kuéra umíva hína. Ah, ti farsante. Ah, demonio la oku'éva hendive-kuéra. Ndaha'eiete Ñandejára ha'éinte ko ha'e la, ha'ekuérango opronuncia gua'u la, oipuru gua'u la Ñandejárape amóapo nahánirete hína. Ápe oĩ oitýva suerte, héẽ, suertero. Ha amína fulano jahecha upe tiémpope. Jahecha mba'épa oĩ che favor-pe, héẽ. Oĩta, oĩpa che favor. Ha ko'ã astrólogo ojapopa oĩ gue'ái. Omezclapaite oĩ. Generalmente peteĩ opractica hechicería ojapopaite moĩnte. Héẽ. Primero nde olee nde carta nde baraja nde, péa tuja oráta moĩ nde la ekuera hag̃ua, médico moĩ, upéa tu ojapo voi encantamiento ra'e la Fulanita nde rayhu hag̃ua pono opoi ndehegui ikuéra, héẽ, eru jey hag̃ua dentro de siete días iku. O no, omezclapaite, héẽ, desastre. Ha nadie que haga brujería, que consulte a los espíritus, ápe espiritista-kuéra hína, oñemongeta, pévape hína la algunos he'íva, ikatu ñañemongeta la omano va'ekue ndive. Mba'éicha piko omano va'ekue ñañemongetáta omanóma. Mba'éicha piko ha'e angete ejapoka hese misa, angete hína eñembo'e hese ha ko'ág̃a eñemongeta hendie ha mba'e la oikuaa, nerendúta piko. Ndikatúi, pe misa ñembo'e umía la omanóvare jajapo reíma, ha'éngo omanóma. Ha'éngo oha'arõ peteĩ juicio hína ha oĩ alguno orresucitátava por lo menos, pero oĩngo oha'arõva juicio hína. Ñandéko ñanembotavy tuichaitei la ndaipóri una parte he'i ñande la omano reheve ko oikove jeýma ha ko'ág̃a oimeha cielo-pe ha ñañembo'e'arã hesekuéra. No, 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 eso es tradición, che amigo, ivai péva. Ha ave he'i Deuteronomio 18, 11-pe he'i, Nadie que consulte a los espíritus o que invoque a los muertos. Pecháva. Nde mba'éichata nde einvocar a los muertos ehenói la omano va'ekuépe hína. Eñe'ẽ chupe hína. Mála nerendúva upépe hína. Mála ojapysaka nderehe hína upéva upe comentario'i rejapóvape hína. La ha'e omanóvango nanerendúima. No, nde barro. Aníke, aníke, aníke pepractica ko'ã mba'e, aipo agorero, hechicero, encantador, mba'éta he'i ñandéve la Biblia ko'ãgo nda'ijamo'ãi, nde repracticáramo nerenunsiáirõ ko'ãve ha umi ojapóva ko'ã, según Gálatas 5, 18, 21 ha Apocalipsis 21, 8, ha ndojesalvamo'ãi. Hendýta tatápe che compañero, ojapo haguére ko'ã falsedades, ha pe hechicería, brujería umíva tuivaieterei. Aipo emyataindy nde rapicha kóntrape umívango ojeivaíma, einvoka ejevre chupe, ejevre einvoka San la Muerte kuéra ha ejevre hína kósa umívango, umía hechicería, umía brujería, umía naiporãi. Aprovechándema upéva ha'e ndaha'éi upa la ñane témagui péro ija vy'ápe. Pévango ápe hína la upe omanóvandi oñemongetaséva hína la atopáma nde la versículo. Ndaipóri he'i nde aníke einvokáti la omano'akuépe he'i. Eheja en paz amigo. Eheja la héra por lo menos, porque nde eipurueteírõ upe héra, algún demonio'i ohendúta hína la nde ejureha ha oikóta nde persegui ha porque la omanóvagui ñande ikatuvéima. Entonces, ijetu'u vea. Magia umía, epombotavy ha ekaru lo mitãre ejode chupe. Magia umía ivai hína, umía son engaño py. Oĩngo la magia negra kuéra umía. La ejapóma guive algo embotavy nde rapichápe ha eipe'a chugui plata ja ivaíma oĩne. Taha'e ha'éva magia blanca, negra, rosado, lo que sea. Magia guive. Entonces, este, a ver, agorero he'i, péango mba'emi fulano ho'a ipán ijurúgui háke péa siete, siete día iñembyahýita, háke ohasa tĩ mbarakaja, no péa, no péa he'ise tal, oñepyrũ ointerpreta nde umíva umi cosa aja, oreko voi la ilibro'i umíva, pero japu, ombotavy hapicha rupi, mentira. Ha la supersticioso he'ía voína cualquier cosa ndema oĩ persona oroviapaite hague escalera guipi ne asãi arã que pe akiamua. Ha umía hechicero umía ojapóva ko'ã magia negra kuéra umía encantador ha'e umi ombyatýva animal umía kururu umía oñeñapytĩ la fulano sultano réra umía aja henyhẽ oĩ la kururu la ikorapýpe kururúre ojapo la asuntéki. Omombo lo mitã korapýpe, eraha pe aepoi chupe ikorapýpe pe amua. Ha ojapo nde pohã'i umía ha kururu kamby umía omoĩ chupe, oho he'uka chupe, nambre cuánta porquería okarga la ipohãpe, ha upéva oho ho'u la upe persona, ha ndaha'éi la upe pohã la upe ojapóva la cosa hína, pe demonio hína, pe demonio ohóva hína upe oñeinvoka hína upépe, pe oracion'ípe oñeinvoka hína umi San la Muerte umía hína, umíako hína la ojapóva la makanada. Ha pe persona realmente oiko la hapicha ndive ndohayhúi chupe, noñontendéi pero ha'e oĩ atada, oĩ hechizada. Ha Yahshua mante orrompepaite hína. En el nombre de Yahshua HaMashiach oñerrompepaite ko'ã hechizo umi. Ivai ko'ã, fuera de su voluntad gui la persona oreko ti demonio'i oreko hína la persona pe la otro ndi, ndohayhúi ramo jepe. Sí, ojapopaite lo mitã péa. Voi ko matrimonio oñembyai péicha, oñembyai hag̃ua matrimonio mba'e ojeho ko'ã hechicero kuéra. Ojejapo muñeco, foto, ojeikutupa, oñemyataindypa, oñemonguarupa hese kururu umía. Desastre ha oñeñotỹ ikorapýpe, osea emombo ikorapýpe. Ha entonces no es el objeto, no es el objeto, sino el demonio que va detrás de ese objeto. Umíango peteĩ, umíango peteĩ pacto-ígui ojejapo a la demonio-ndi. Ha upévare la hechicero ivai la iporte. Ha'éngo hendy hendie la cuadro. Ha noñearrepentíramo ndohejáiramo la ipráctica orekóigi pero ha jáguimante ojugáta chupe. Pero este ndohejái aja ha la ojapoka. Ha la nde ejapokárõ ko'ã hembyaikarõ oĩ ojeruréva hasy hag̃ua hapicha he'i. Che ajapo ti estudio oĩneguri a la magia antigua mba'éicha la hechicero umía. Mba'épa oho ojejerure ha ojeescribi la oho oscribika ha'e la mba'épa oipota ojuhu la persona peteĩ muñécore térã peteĩ objeto-re ha ojekutupa hese alfiler umía oñemoĩmba hese animal re'õngue ruguykue umícha aja ha umíarõ oñemombo. Péro ndaha'éingo la objeto la problema, upévango peteĩ portal, upéva nde ejapo vove la hechicerokuéra ojapo vove upéicha ojeavri peteĩ la demoniokuérango oĩ en el en los aires allá. Upéichango he'i la apóstol Pablo, ndajarekoiha lucha contra sangre ni carne he'i, sino contra las potestades he'i, contra los espíritus demoníacos que están en los, en los aires. Ha entonces oñeinvoka vove chupekuéra, Ha'ekuéra ojeavri va'erã chupekuéra peteĩ okẽ ou hag̃ua. Ha upéva la ojapo hína la umi hechicero-kuéra, pajesero-kuéra, umívango hína la siervo de Satán. Ore ro'oraháicha ojeavri hag̃ua upe cielo hína ou hag̃ua nde la bendición, Satán oreko avei la isacerdote-kuéra, la isecretario-kuéra, la hechicero, brujo, astrólogo-kuéra, umíva ojapo pajesero-kuéra. Umíva la demonio reruha. Ha nde eho avei ekonsulta chupekuéra ótro avei. Esolucionaségui algo eho eñekondena upéva. Ijetu'ueterei ág̃a che. Ha quiere decir que ha upéva apytépe py he'i la nde ne ñemongetãi'arãha la omanóva ndive. No, no, no. Ha la espiritista ko upéva. Upévango nde ha'e o la espiritista ngo oreko voi la icalavera. Oĩ alguno orekóva pe San la Muerte ha mba'e. Ha oñe'ẽ upéva ndi ha upéva rupi gua'u oñe'ẽ chupe la la nde gente omano va'ekue. He'i nde péicha, tal cosa ndaje nde ejapo va'ekue tal cosa. Héẽ, cierto, ojacerta acertáne alguna cosa ha ñanemongele'éma. Upéva ha'e he'ínte al azar hína oho la cosa. Pero oĩ orekóva espíritu de adivinación, ko'ã este médium-ngo oje'e ko'ã espiritista-kuéra. Ah, puretete. Ah, teĩ demonio héra adivino, adivinación. Upéva oikuaapa la familia-pe oikóva. Ha upéva omombe'upa chupe, oñe'ẽ chupe la demonio, ohechaka chupe mba'épa ojejapo va'ekue, mba'épa ojapo va'ekue la ne gente omano va'ekue. Ha he'i nde, ha nde erovia, nde eimo'ã la ne gente omano va'ekue la oñe'ẽ hína. No! Demonioite héra che ra. No, porque ha'éko omanóma, ha'éko realmente oha'arõ juicio hína. Ndaipóringo opágati la Yahshua ou mboguéngo mavete ndoresucitamo'ãi jey ha oho hag̃ua la yvágape umi ajapu. Ja'éma kuri. Cuidado con eso, ejehegamína che. Estaba permitido prenderle vela a un muerto, a su foto por lo ha ma'erãta upéva. Upéva la angete ja'explica mba'e mba'e beneficio ma'erãiko nde myataindy. Moõiko he'i nde la Biblia-pe nde eprende arãha la ifótope la tataindy ha mba'éiko nde ejapo upekuévo. Eñe'ẽma hendie aja, ha'e ha nerendúta gua'u. Ha mba'e la angete jalee akue hína, demonio che amigo ikatu nerendu. Umi por ndehechái la demonio pero voi okorrepa joa upéipi hína. Efesios capítulo 6 versículo 12 en adelante neleemi. Efesios 6 oke chiunda. Katu imoñy ko che Ga'yme pyte che ajetu'eteíva che bárbaro. Máipi he'ío. No, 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 anína pemyataindy la foto, ni la héra, ni mba'eve, umíako prohibido, angetéko jalee hína. Acha te la Efesios mba'épa he'i ndacheroviairõngo hína lo oĩta. Efesios 6:12 ko chemandu'a hína gua. Este Porque no tenemos lucha contra sangre y carne, sino contra principados, contra potestades, contra los gobernadores de la tiniebla de este siglo, contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. Ma'ẽmína hína, por los aires, regiones celestes, mañana pe yvate. Ndehechái, ndehechái pe henyhẽ upépe hína oha'arõ oportunidad hína. Ha nde ñepyrũ eho ko'ã hechicero umívape ha'ekuéra ko'ã la ohenói ho'u nde apykuéri hína. No mba'e lista roja nde jyváre, nde aju, ndéko emoĩmba, ndéko umíango he'ise atadura. Moõiko he'i nde la Biblia umi emoĩ hag̃ua, moõiko he'i nde la, moõi la Biblia-pe he'i ñande ñaaprende arã vela la tataindy la ñande omano va'ekuépe ha ñañembo'e hag̃ua hese, ma'erãgua. Esa la tradición humana a religión ãngo paganismo puro a hechicería-ite. Lo siento, ne ofendéta, pero nde eñe'ẽ peteĩ foto omano va'ekue foto ndi nde einvoka peteĩ espíritu hína. Pues ha'e nanerenduvéima, pero oúta peteĩ espíritu hína nembotavy porã hína. Nanemonge porãmo'ãi, naneresoña porãmo'ãi, eñepyrũta ereko problema hína emocional, psicológico. Ñepyrũta ereko problema ne economía-pe, ne familia-pe omba'apóta nderehe, ndoúi, ndoúi hína nebendeci hag̃ua hína. Ndaha'eiete hína pe omano va'ekue nde ser querido la orrespondéva hína, ha'e ndikatúi, no está permitido a ellos. No, che amigo. Aleéma nde hecháva hína. Gua'u che chejapúta. Así es que jajehejána ko'ãicha. Amaña nde oĩna ave la espiritista mba'éicha aja, ñandéko espiritista he'i ra'égui la eho emyataindy peteĩ cementerio-pe hína ha eñe'ẽ hína pe calavera-pe. Héẽ, espiritista nde aĩngo hína upe upe momento-pe, porque nde eñe'ẽ hína espíritu-pe eñe'ẽ hína. Umi oĩva upéipi hína po ndaha'éiva umi omano va'ekue espíritu sino ku otro-kuéra. Angete jalee va'ekue hína. Cuatro clase oĩ hikuái. Formaleteĩ. Uno ikatu nerendúi hína ha upéva nanderejavéi ág̃a cómo la problema. De tanto que nde eñe'ẽse la omano va'ekue, ni ma'erã upéva. Chamigo, si se fue, ya se fue, vamos a esperar la resurrección, vamos a tener esperanza. Upearãngo ñande japredica hína ikatu hag̃uáicha lo mitã opáy oĩ resucita jey, jajotopa jey hína. Eh. Doña la péape ñane eho eñe'ẽ, upépe hína nde nanerendúi ha'e, pe otro hína he'i. Ha ndejejapói arã oĩ he'i, no invocar a los muertos he'i nde, ha Yahweh-ngo he'i, ñande creador-ngo he'i, mba'éichata nde desobedeséta chupe. Mba'éichata upéva? Mba'éichata nde ere la egueroviaha chupe, eñembo'eha chupe, ha avei nde he'i nde ani ejapo upéva, nde esegi ejapo. Entonces la ipregunta, ¿está permitido ir al cementerio? Bueno, ehótango, ndaipóringo problema, ndojeprohibíringo nde hegua, pero ndéngo ehóta emopotĩ la sepulcro oĩrõ iky'a, o sea, una cosa, eh, pero ndeehomo'ãingo nde einvoka la omanóvape, ehosẽrõngo ehóta. Allá. Si upéi oĩmba oĩ la okuidáva pe amo, o sea, si no sé, este, eh, ehoséramo ko ehóta. Al que practica la Torá, nosotros en el cementerio ya no nos vamos. Ya no nos vamos. Pues oĩmba oĩ la okuidáva umía, ya, ya no nos vamos. Eh, por, por, por cumplir los mandamientos también de purificación y demás cosas que sabemos nde oikémi omano apytépe upépe hína epyrũmi hueso-re. Eh, entonces jacuida umi umi detalle. Pero no está prohibido, ikatu reho. Ejesantifica, ejepurifica jeýne agueria, ya la oiméramo eho epokõti, epoko'ỹ'arã. Mm. Así es. Ese tampoco no está en la, en la escritura, el día de la ánima. No, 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 no. Ndaipóri. No, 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 no. Ese es, ese es religión. No es bíblico. Yahweh no permití. Ha, hasýta ndéve aja. Oimérango ndacheobedecemo'ãi, pero nda, nda, noĩri upéva peteĩ rito, peteĩ tradición humana, chamigo. Eh, ir al cementerio los días de eh, gueru oikóti trasfondo oscuro hína. Ñande nañañeme'ẽi va'ekue en cuenta jajapo umíva, pero naiporãi. Eh, péagui ñasẽma lo mitã, jaheja hejáma jaha umíva. Eh, si, ág̃a oĩmba oĩ la ocuida la cementerio. Nda'éma nde ehóta eho emopotĩ mba'e upépe otra cosa. Eh. Pero la eho hag̃ua eñe'ẽ hína pe omano va'ekue ni no está permitido eso. No invocar ni siquiera la héra. La ejerreferi hag̃ua chupe, ejure hag̃ua chupe auxilio, socorro. Marãma tojereko la Yahweh, marãma toĩ la ita'ýra Yahushua, único mediador entre, entre Dios y los hombres, niko Reina Valera, entre Elohim y los hombres. Yahshua HaMashiach. Segunda Timoteo 2.5. Un solo mediador. Umi omanóva ndaikatumo'ãi omedia ñanderehe. Bueno, tratamos de ir respondiendo algunas preguntas referente a este. Ha bueno, che amigo, ha ha la ha'e nde, pues, claro que sí, eh, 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 confiar en un trapo que vos estás atándole a tu hijo en su brazo. Eh, mba'éicha peteĩ trapo orekóta poder. Va la oĩva detrás de ese trapo, ma la moõ la orden upéva la trapo oñapytĩ hag̃ua la ne familia-pe. Eh. No, esos son eh, pa la ha'e nde ndaha'éi de la Biblia, va, ndaha'éingo che, ndaha'éi, ndaha'éi najeko la pende, ndaha'éiko religión ápe la tema hína, la mba'épa he'i jaguégui hína la problema. Ndaha'éiko la religión. Amo último mba'eve ndikatu ha mba'e, ha upéva oĩngo la tema. Upévare oĩko che, chéko nañe'ẽséi voi heta veces la eh, nontendeiete la Biblia ndi porque ndediscuti oĩvy. Al final mba'evéma oĩ ndejapomo'ãi mba'éichapa nde ndejapoi'arã oĩngo mba'eve la este ndejapoi'arã oĩngo mba'eve la nopermitíva ndéve la jague. Allá. Porque umi extremismo, al fin y al cabo he'i si vamos a llevar todo en cuenta eso ya no podemos hacer nada porque sería ir al extremismo. Extremadamente ejavy, extremadamente esẽ la palabra extremadamente eñemaldeci katu. Extremadamente ma nde falta nde ehenduvemie la ã predicación ehekána la Biblia. Ehekána ág̃a ehendu vove ko audio ánga. Emañami. Ha ehendumi péva ha emaña la nde Biblia. En toda la Biblia está este. En toda la Biblia está este. Deuteronomio capítulo 18, versículo 10 a, a, al 12 oĩ leéta. Porque he'i amo último itépe he'i, ni quien consulte a los muertos. He'i. ¿Por qué? He'i, porque es abominación ivaietereíva, naiporãiete Ñandejára Yahweh-pe g̃uarã he'i. Enterove ojapóva ko'ã omondoropaite, ombyaipaite la cuadro he'i oĩ. Porque es abominación para con Yahweh cualquiera que hace esta cosa, que hace esta cosa. Y por estas abominaciones, péare ojaporeoi hína ko'ã tetãgua, ko'ã nde eiketaha ko'ág̃a hína he'i Israel-pe oñe'ẽ. Upévare oĩ ko'ã hendy hendivekuéragui ojekastigapaite. O sea que hay un castigo al fin y al cabo por hacer estas cosas, porque es desobedecer a Yahweh. Y el castigo va a ser ir a la hoguera. Pe tata rendy o pe ehóta upépe ha rekái rechyryry. Nde ejapói jave ko'ã ipeligroso. Y es condenativo. Ne ñarrepentíramo, lo siento. Aunque se trate de tu ser querido. Che una vez ajapórõ peteĩ audio upéva. Upéva nde ndaha'éi la chemokyre'ỹmba hína porque maicha arrepetipágui. Claro que sí, Apocalipsis 21, 8 está... Claro, ahí está todo lo, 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 la hechicería está ahí. Ha Gálatas 18, 21 ve ahí. No, ni en mba'e. La ityaguére la baraja ha'éma ahí chamigo oñe'ẽmbarei nde rapichápe. Ndéiguio mba'éicha eikuaa la pe baraja piko oñe'ẽ. Mávapa mba'éicha piko nde ñeme'ẽ en cuenta. Mbotavy nde rapichápe. Katu una cosa jacepta. Ha la umi mba'éicha piko Oitýva voi baraja hína umi ojededika upévape, tarot, upévango demonioite héra andino roñe'ẽ, espíritu de adivinación ha'éma peẽme che amigo. Ha la péicha eitymimi haguére baraja na la misma cosa nde año. Ha upéicha ndéko eñepyrũta. Mboy piko embotavy hína. Mentira. La mentira ko es un. ¿Por qué? Porque todo se conlleva, todo esto otra vez se conlleva a otros mandamientos. Ojorahapáva la mandamiento. Ha la mentira ko no mentira Allá. Oĩ uno de los mandamientos. Oĩetéma voi Este hasy'íta ñandéve pe aina heja mante arã la ehendúrõ kóa esẽsẽramo aja la upévare ko nde pépe he'i aina pe a lo mejor por eso no muchas veces no funciona mi negocio ñalmacencito umía y claro porque ejyure ejyure'ỹ arã pe otroite hína la ooperado en vez de oavanza la nde negocio la nde finanza aja mba'e piko astrólogo omoĩ ome'ẽ nde algo eru emoĩ la nde negocio-pe térã rejyure omano va'ekuépe ha ndaha'éi la omano va'ekue la ne rendúvape ndaipóri oĩngo ni ni nde negocio ni ne familia ni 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 nde salud ni ne problema matrimonial nosolucionamo'ãi ni umíva ikatu ompeora avei. Así es que jaheja lo mitã jajure perdón jaguépe jajapo haguére ko'ã mba'e. Ha jarrekurri haguére ko'ãve ha ja'e ko'águi che nderehénte akonfiáta jague ha nde ra'ýre. Ha nde ra'y rérape che bendeci ha tosopaite ko'ã maldición nde arekóva che jehe apractica haguére ko'ã mba'e ko'águi che ko'ãgui asẽma ha nderehéntema ajeroviáta ha ajeporekáta la nde palabra-re ha ahekáta ne consejo. Ha nde ere a la ovaléta ndaha'emo'ãi ko'ã hechicero, ko'ã astrólogo, ko'ã espiritista. Ha nakonsultavéima la muértove, pórke ikatu ome'ẽ nde konsého vai ne akãme pe espíritu, ikatu nanemongevéi nde reko asy. En el nombre de Yahshua Mashiach ajere nde Yahweh che perdonambaitemína ko'ã mba'ére. Ere ejapomíntena pe oración, ha eñarrepentimi, ha ehecháta pe riel a cambio. Osõita maldición, osõita cadena, osõita atadura chiu. Ha iñepyrũ eheka la Yahweh-pe. Más 595 985 162 975 che número de teléfono. Eporandusevérõ che umi avigua, pei odepende oĩrõ nde valle-pe algún pastor che amigo hína, ame'ẽta nde la inúmero o algún hermano ha peñecomunica ikatu hag̃uáicha eservi porã la Yahweh-pe esẽ hag̃ua ko'ã mba'égui. Bueno, che ndaikuaái la téra la ojeruka che la pregunta a veces mave nde'i che mba'éichapa héra, oiméne ko oĩ porã ko ahí, che ko arrespeta aja la pene pende discreción. Este, pero che eh, ndaipotái oñeofende la persona ajapo haguére péva ko comentario porque nda'éi la héra, porque ndaikuaái voi kuri. Pero si atopa conveniente ko'ã heta veces jajapo ko'ã comentario la en el programa. Sin ofender a la persona. Che ndaipotái oñeofende mave pehendu haguére ko'ã mba'e ha'e haguére ko'ã mba'e, porque son cosas verdaderas que en muchos otros programas no van a escuchar de que se habla. Más todavía la ñane ñe'ẽteete. Oñetéma ápe ñag̃uahẽ ñane rembiapópe. Ka'ay ha Torá lo mitã upéicharamo edición número 78 pe upéva. Oĩetéma ha ha'arõta avei hína siempre la pende respuesta. Katu hag̃uáicha otra semana guiméne ñañepyrũta hína, o sea ko ndaikuaái ahí odepende. Hasta ahora está fuerte Efesio. Efesio hína lo mitã ohenduse. Y vamos a seguir escuchando más propuestas. Jahenduvéta la pene propuesta mba'e estudio-pa jasegi jeýta en Ka'ay ha Torá. Mayma oñe'ẽ peẽme ojedespedía pendehegui pene myangekói akue ko programa rupive. Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Jagueta pende rovasa joaite, Yahshua reraitépe, jejotopáta ko ñane programa ha'éva hína pe Ka'ay ha Torá lo mitã.